Da is noch Isla. Jo, habe die Ehre. Hammer drei Epoch Mod, ich und der Ape sind auf geheimer Mission und versuchen uns da irgendwie durchzuschleichen. Wir brauchen noch viermal Metal Scraps, bis wir unsere erste Base bauen können. Und schauen wir mal, ob das hinhaut, ohne dass uns da irgendwelche Leit anfucken. Wir werden sehen. Wenn du auflaufst, gell, schau zuerst in das, wo zu dir quer steht, in das Gebäude, da seh ich schon einen Schrank angespawnt. Und ich schau auf das hintere Gebäude, dass sich da nichts bewegt. Das andere lange, also das lange quer, was zu dir quer steht, da gehst du erst rein. Ja, ja, ja. Ich glaub, ich weiß schon, was du meinst. Jetzt bist du eh grad am Mauer, oder? Ja. Und bin drin. Da hab ich oben jetzt schon einen Schrank gesehen, also da muss schon was gespawnt sein, da kannst du schon durchschauen. Ah, ich geh hinten rein. Wenn die Tür aufgeht. Wie gesagt, ich schau jetzt die ganze Zeit auf das andere Gebäude, ob sich da was berührt. Metal Scraps. Ja, braucht man nur noch drei. Oh, da liegt ein Haufen Zeug. 1000 Magazine. Ja, ist so mit. Nur das mitnehmen, was man braucht, also fette Mun. Die normale 6,5 und 5,56 ist alles für den Arsch. Die findest du immer, weißt du. Ah, Uzi. Brauchen wir alles nicht. Ja. Haben wir noch dreimal Metal Scraps, Lex? Ich arbeite dran. Ich arbeite, ich arbeite. Ah, da liegt ein Haufen Zeug, Alter, voll die 200er Gurte. 6,5er Mun brauchen wir nicht. Nein, aber 200er Gurte kannst du immer mitnehmen, egal was für. Ja. Ah, guck, zur Not können wir sie auch verkaufen, weißt du. Ich schau kurz auf die Map. Passt. Schau bloß, wo die roten Punkte spawnen, wo die ersten sind und so, dass wir da nochmal hingehen. 200er Belts, jetzt muss ich dann die Hälfte liegen lassen. Ja, lass, wenn, dann nimmst du die überall einen mit. Weißt du? Also, dass wir von alles einen haben. Ja. Die brauchen so viel Platz, gell? Also normale Mun braucht ja keiner, aber die. Das wird der Schrank sein, den du gesehen hast, MRD. Ah, ich seh die. Militärmütze. Braucht kein Mensch. Und dann seh ich bei Nummer 4, also eher schaust du woanders rundum oder du gehst gleich hinten in das lange Gebäude, da seh ich zumindest hin. Oder seh ich auch nur Fenster, weißt du, also. Okay, jetzt muss ich mich schnell am Balkon rausschleichen, da liegt auch Zeug rum. Ja, musst jetzt selber ein bisschen jetzt aufpassen, gell? Sowieso. Gut wär, wenn du ein Ding Gun hättest, weißt du, Multigun, dann konntest du die zwar erschießen, aber ich konnte die noch mal retten. Aber wir sind auch nicht so weit vom Spawn weg, also da kannst du schon hinlaufen, auch wenn's pressiert. Müssen wir bloß schauen, dass wir schnell da durchkommen. Bevor die Leute kommen, aber ich glaub, es rührt sich noch nichts. Wenn, dann werden sie eh mit dem Laster hinfahren, hoffe ich. Und verbunkert die mich irgendwo. Ja, wart's einfach. Müssen wir schauen, dass wir's halt kriegen irgendwie, aber anders. Ich warte, bis da raufgehen und dann schieß ich in die Fresse. Einfach, wenn du aus dem Gebäude rausgehst, kurz rundum schauen. Das. Und schauen, ob Türen offen sind, die was du noch nicht aufgemacht hast. Das andere ist wurscht. Das wird Munition sein. Nö, Haus is gelootet, oamal Metal Scraps san gefunden. Oh, jetzt, wenn mer noch drei hätten. Geh vorne ossi in das nächste Lange hinten. Ja, ja. Da seh ich halt um das Fenster, da hat sich aber noch nix bewegt, also is auf alle Fälle keiner. Dann schau ich dabei ein bissel in den Stock, weil du bist ja jetzt da drin. Jupp. Ob sich da irgendwo was rührt. Gehen da überhaupt Türen auf? Wenn du irgendwo siehst, dass Türen auf sind, die du nicht aufgemacht hast, dann haust gleich ab, gell? Ja, klar. Alles wunderschön zu. Ich schau kurz auf die Map, ob's da noch irgendwo was gibt. Ja. Ah, das is scheiße. Fabrik. Ja, dann laufen mer fast auf Frinrieder noch. Das is zwar e normale Stadt, aber die is so abgelegen, da is selten einer. Ja, ein Raum, wo nix drin liegt. Darf fast net wahr sein. Und sonst überall was drin, oder? Fast überall. Da liegt so viel Munition und so viel Waffen, dass du en Vogel kriegst. Passt eh, nur Fetzzeug mitnehmen, alles andere is wurscht. Okay, das bin ich, wenn ich mich dreh. Ja, bist du schon um, oder was? M14. Kannst schon mitnehmen. Die braucht normal net viel Platz im Rucksack, du hast da en großen, oder? Ja. Also da, wo mer jetzt san, also hinten is noch kürzer, san's ungefähr 2,5 Kilometer dann zu unserer Basis. Vom Spawn, das is net weit. Frinri san 1,8 Kilometer, da können mer dann schon hinlaufen. Was braucht denn die M14 für Munition, weißt du das? 7 62er, 20 Schuss, ich hab aber ein Magazin zur Not. Na ja, so ein Magazin hab ich vorher gefunden, dann weiß ich, was ich jetzt mitnehmen kann noch. Also 7 62er, 20 Schuss kannst du immer, das is immer Scharfschützengewehr. Die 10 Schuss brauchst du net mitnehmen, das is ein einzig Scharfschützengewehr und das is scheiße. Also das is scheiße, aber 10 Schuss san z'wenig. So. Und das is net. Jetzt bin ich mir net sicher, was da gespawnt is und was net. Das war vorher alles so net da, das Zeug. Geh in den zweiten Stock auf, also net wundern, wenn du da jemand angrebst. Alter, was da Waffen liegen. Ein Metal Scrap, so ein wichtiger. Jetzt hab ich en Militäranzug gefunden. Ja, also bist jetzt tarnt. Ja. Nimm den anderen auch mit im Rucksack. Jupp. Wenn mer Auto finden, lagert mer den da drin. Den kann man net in den Rucksack einlegen. Normal schon. Also irgendwie. Umziehen halt. Also net mit Rechtsklick oder so, sondern einziehen. Mag ich net. Wenn, ja, dann is wurscht, dann scheiß drauf. Ah, jetzt hätt ich noch einen gefunden, aber weiß da net. Is wurscht. Wenn's durch das zweite Lange bist, haust ab, gell? Weil die ganzen Dinger, die san alle so frei. Da kann ich dir gar net helfen, weißt? Da laufen mer lieber nach Frinri und looten mer die Stadt komplett. Da kriegen mer vielleicht auch schon. Spear Round, was is denn das? Okay, zwei Räume hab ich noch. Dann kummst da, also da außer, wo du eini bist. Aber markier dir davor Frinri und dann laufen wir Richtung Frinri. Du laufst dann gleich von dir aus hin und ich lauf von mir aus hin. Wenn du bereit bist, dann. Kurze Bewegung auf dem Balkon. Was, du oder Gegner? Ich bin kurz am Balkon, weil da einer Haufen Zeug liegt. Letzte verschlossene Tür. Und da liegt a fettes MG herin. Im 249. Nimm's mit, wenn's geht. Ja, ich krieg nur eine. Was kannst du raus da aus dem Rucksack? Haufen Muni und M16 liegt da. Ja, M16 brauchen wir nicht. Dann tu MG-Mun außer, irgendein so ein 62 MG-Mun oder so, so ein gut. Schau, dass du das noch mitnehmen kannst, das ist ja recht geil, das gefällt mir. Da kann man Schalldämpfer ohne bauen und das hat Einzelschuss. Wenn's gar nicht geht, ist wurscht, dann haust du einfach ab. Okay, ich hab M14 und MG dabei. Ja, bist fertig, oder? Was gehört da für Mun rein, weißt du das? Ja, da gibt's so ein gut M249 gut, gibt's da ein extra. Nicht, dass ich so einen jetzt grad davor hab. Ach so. Ja, da gibt's ein Sawbelt hab ich. So ein grüner Gurt ist das, grün und klar. 200 Rounds Sawbelt. Genau, M249 passt, hab ich auch dabei. Ja. Also wenn du rauskommst, wie gesagt, so außerlaufen, wie du reingelaufen bist, und markier dir davor Frinri. Ja, da laufen wir dann hin, ich lauf dann von meiner Pose aus hin. Finri, Finri, Finri. Rechts drüber. Ah ja. Dann 1,8 Kilometer. Sag, wenn du unterm Laufen bist, dann lauf ich auch los. Bist du da noch oben drin, in so einem Raum? Nein, bin jetzt unten außer. Zwei Müllplatz sind noch gespawnt. Ja, warte mal. Ich bin jetzt nimmer drin, gell? Was, wann bist denn du außer? Jetzt also, wie ich gesagt hab, bist du da noch drin? Warst du da noch im zweiten Stock, oder? Nein, da war ich schon unten draußen. Na, pass einmal auf. Kann sein, dass der Bug war, oder? Hau mal lieber, schau, dass du irgendwie abhauen kannst, so Richtung das andere Gebäude. Bin schon fort. Sag, wenn du außer bist. Hast du einen Helm auf? Nein. Bist du jetzt da unten beim Eingang? Nein. Nicht? Da ist einer. Einer ist da. Wo bist jetzt du? Wo bist jetzt du? Ich lauf hinten außer. Warte, ich seh ihn, ich seh ihn. Der läuft jetzt an der Mauer entlang, der läuft jetzt in das andere Gebäude. Ja, dann bin's, ich hab keinen Helm, ich hab so eine Sturmmaske auf, gell? Weiß ich nicht, aber der läuft jetzt zu dem Gebäude, wo du am Anfang drin warst. Dann bin's doch ich vielleicht. Also. Ich lauf hinten an der Mauer. Weiß ich nicht, seh ich jetzt nicht mehr. Jetzt lauf ich außer. Jetzt bei dem blauen Ding in der Nacht, gell? Jetzt laufst du außer. Ja, jetzt bin ich außerhalb. Ja, lauf einmal Richtung Frinri, ich komm auch. Und was da schon tut und was für ein Bug, dass du oben warst. Ich loot da noch schnell. Da ist ein Heli vor mir. Okay. Ich glaub, der ist da gespawnt. Also gelandet ist er sicher nicht. Na, den jetzt. Einsteigen. Jetzt den hast du gehört. Nehmen ihn mit. Weißt du noch, wo ich war? Ah, ich seh den Heli von da. Ich lauf einmal hin. Ich lauf Richtung Finri. Ja, ja. Aber ich seh die eh, ich bin links von dir. Ja. Ja. Laufst du? Ja. Dann flieg ich einfach hie, oder was? Bist du sicher, dass du fliegen möchtest? Warum? Hat da noch nie was gefehlt. Nein, nicht wegen dem Fliegen selber, aber dass die Leute auf 8 Kilometer sehen und hören. Ich flieg einfach mal. Stehen lassen tu ich nicht, wenn, dann vertick ich irgendwo bei Finnri. Flieg ganz normal für 500 Meter davor, landest und haust ab. Oder nach oder so. Na, drum ist schon gescheit schnell. Bist eh schon da. Ich flieg an Finnri vorbei und land dahinter irgendwo. Ja, ich seh die. Ich muss turbomäßig mein Fischerl schmeißen. Ich loot da gleich mal wieder die Häuser und so, gell? Ich lauf dann zu dem Militärlager und da schau ich dann vom Dach runter. Bist du mittendrin im Militärlager, oder wie? Nein, da oben, da ist eins, also außerhalb. Was tut das so ein Gickel? Da hätt ma en Heli dann auch. Dann kommt ma schon irgendwie dann Vollgas umeinander fliegen und ein Auto suchen. Also Waffennot haben wir keine mehr. In dem Industriegebiet da oben hab ich jetzt, glaub ich, 30 Waffen gefunden. Hat da einer hingebaut, scheiße. Oder haben die schon eine Basis gebaut? Was, in Finnri, oder was? Ja, daneben ist so ein Industriegebiet und da haben sie eine Basis hingestellt. Das ist aber jetzt nicht so wild, weil dann haben sie vielleicht irgendwo ein Fahrzeug. Ich lauf jetzt mitten in die Stadt rein, gell? Ach, da ist das Militärding. Zeig schon. Ich loot dabei die Stadt. Und quasi rechts vom Militärlager weiter kommt ein Industriegebiet und da haben sie eine Basis gebaut. Okay. Na, ich renn mal gemütlich durch die Stadt. Naja. Hier jibbet nischt. Vielleicht e bissel warten, bis spawnt. Na, die sind noch net weit bei dem Lager. Das is erst halb gebaut. Oh, Kruzifix. Oh, ey, dann nimmt sie mir einfach voll, so. Der Ton is wirklich der Wahnsinn. Metal Gear Solid 1, sag ich bloß. Aber wirklich, gell? Nee. Ich glaub, ich seh die laufen. Na, zwischen so Holzdingen. Ja, jetzt laufst du Richtung, ja, an so einer Wippen vorbei, gell? Ja, genau. It's a me. Und bis jetzt hab ich bloß e Couch und e Stuhl gefunden, mehr noch net. Ich sag dir dann, wo die anderen ihr Ding bauen. Vielleicht steht da irgendwo ein Fahrzeug oder was. Wär natürlich was für uns. Normal müssten die sich irgendwo in der Näh verstecken, die werden ja da net den Kilometer laufen. Wenn sie uns haben. Zylinder, kann man Cinderblocks brauchen? Ja, nimmst einfach mit. Weiß zwar noch net für was, aber die brauchst sicher. Is irgendein Baumaterial. Ja, zum Mauern bauen, 1000-prozentig. Ja, irgendwas halt. Hauen wir uns mal was zum Essen und zum Trinken ein. Wenn du das hast, sagst du es einfach. Ja, dauert schon ein bisschen. Mir hat's grad ein bissel gelaggt, is jetzt Zeug gespawnt, oder? Bei mir auch grad hängen geblieben. Ja, etwas gespawnt, ja. Schau, ich renn nochmal die Schnelle durch. Nein, da is net viel Loot. Na, ich sag dir jetzt, wenn du fertig bist, gell? Sagst das, dann sag ich dir mal, wo die Basis is. Da, wenn wir lange, ich muss bloß die Garage da hinten anschauen. Na, das wird jetzt dann gleich hübsch gewesen sein da. Ja, passt schon, lauf einmal. Wenn du, du siehst das Militärlager, gell? Wart, jetzt grad nicht, wart schon. Ah, jetzt haben wir noch was gefunden. Ja. Nummer M16. Braucht keiner. Na. Das war's. Schaust zum Militärlager, wenn du es siehst, sagst du's. Oh, muss ein bisschen zurücklaufen. Der große braune Turm. Genau. Seh ich. Und zwischen uns zwei, zwischen da, wo jetzt du bist und der Turm, und dann rechts ist ein Industriegebiet. Das ist quasi jetzt von da, wo du bist, einfach ein Dreieck quasi, kannst du dir vorstellen. Da, wo du bist, ich bin und der ist Industriegebiet. Das ist quasi rechts einfach von dir. Aber so zwischen uns zwei. Da ist einer bei meinem Heli. Okay, nimmt Waffen. Der Nein, nicht bei meinem. Nein, ist ein anderer, das ist ein anderer. Seh ich schon. Ich wollte einfach. Das ist ein kleiner. Ja, ich bewege mich nicht. Bleibt stehen. Ja, weil er den anderen Heli vielleicht gesehen hat. Ich bewege mich in die Richtung. Der ist so weit weg, dass man ihn nicht sehen kann. Fliegt weg. Wie gesagt, gell, weißt, wo ich mein, gell, laufst du einmal hin. Also rechts von mir, rechts am Militärlager vorbei. Ja, zwischen uns zwei. Noch geradeaus, noch rechts. Also wir bilden mit dem Industriegebiet ein Dreieck. Stadt, ich und das Ding. Problem ist, ich weiß nicht genau, wo du bist. Auf dem Militärturm. Ach so. Deswegen sag ich ja. Nimm die kleinen Häuser da noch mit. Da geht eine Straße hin, von der Stadt aus. Feldstraße? Da, wo die Teerstraße aufhört. Richtung Militärlager. Da geht eine Feldstraße geradeaus. Du laufst gerade auf eine Feldstraße, oder? Ja, ja, ist das die richtige? Ja, lauf der Straße nach. Ah, passt schon. Haben wir schon gedacht. Links abbiegen, dann siehst du das eh schon. Ja, gibt's noch Loot? Aber Kontrolle. Ja, sechs. Sechs, du eh voll rein, oder? Ja, mei. So, ich bin wieder am Turm. Ja. Wegen etwas seh ich schon. Dass du jetzt schaust, ob du da reinkommst, das ist ja so eine Halle, das ist ja so Industrieloot. Bist du schon dort oder wo laufst du gerade? Nein, ich seh dich laufen. Ja, ich seh dich schon. Da haben Spieler zum Bauen angefangen, oder? Ist das Basis? Ja, genau. Schau mal bloß von oben rein, ist da was drin, nicht, gell? Fahrzeug oder so? Nein, also da liegt da nichts drauf oder so. Nein, nein, draufliegen kann nichts. Und jetzt schaust du mal da bei der Industriehalle. Da haben sie auch irgendwie gebaut, glaub ich. Da ist auch wieder so ein Sender drin. Ja, genau, den brauchst du ja. So einen mögen wir ja mir bauen. Ah, da haben sie eine Mauer hingebaut, dass man nicht reingehen kann. Ja, schau mal, kommst du irgendwie vorbei? Links, rechts irgendwie. Na. Ah, gut. Aber hinten is die uff. Ja, dann schau hinten. Ach, die haben da en Kranz rundum baut. Aber kommst rein, oder? Na. Und drüber schauen kann ich auch net. Is zu. Heli wieder. Pass mal auf. Die werden zu unserm Heli mögen, der steht da oben drüber quasi. Ich leg mich mal hin. Na, fliegt vorbei am Heli. Fliegt vorbei. Oder? Ja, wart noch. Der dreht schon um. Muss ich mal auf 600 Meter stellen. Sobald du schießen anfängst. Siehst du, von dir aus müsstest du sehen zum Heli. Ja, ja, ich seh ihn voll. Ja. Also, wie laufst du zu einer Storm? Soll ich drauf schießen, wenn sie landen oder net? Ja, kannst machen. Jetzt sind sie entweder angeflogen oder was weiß ich, was die. Ja, wart noch, wart noch. Ich kann mein Dings net verstellen. Ja, weil du hast bloß so ein Ding, glaub ich. Die landen vielleicht schon hinterm Hügel landen sie. Also wurscht. Ich seh halt voll zum Heli. Ja, das passt ja. Jetzt hat er einen aussteigen lassen, wo fliegt denn der hin? Über mich direkt drüber. So wurscht, aber der sieht dich nicht, oder? Ich rühr mich keinen Millimeter, der wird mich nicht sehen. Oh, der bleibt über mir stehen. Der bleibt über mir stehen. Warte, der zielt auf dich, glaub ich. Ich hör einen Schuss. Ja, ich hab auf ihn geschossen. Wo ist denn der Heli jetzt? Steht direkt über mir, ich weiß nicht, ob er mich sieht. Ich seh den anderen Typen auf alle Fälle graben. Ja. Der Heli steht da oben. Ich kann schon mal aufholzen, so ist es nicht. Na, wart, bis du den siehst, oder was? Der andere ist jetzt hinter dem Haus, das genau zwischen Heli und dir ist. Oder in Linie von dir zum Heli. Jetzt lauft er Richtung Heli. Ich seh ihn. Aber ich glaub, der ist noch gesperrt. Ja, ich seh nicht hin von mir aus. Ich seh nur auf die andere Seite. Jetzt warten wir einfach mal. Ja, der startet das Ding 100. Es sind zwei, da ist einer weiter oben, da ist noch einer, gell? Ja, der andere versucht, steht jetzt direkt am Heli. Der andere hat sich gedreht. Ja, der andere ist noch am Heli da. Ja, der kann, glaub ich, noch nicht rein. Ich hab den noch gesperrt, glaub ich. Den zweiten seh ich nicht. Der ist oben drüber rechts. Seh ich nicht, ich glaub, ich hab zwar deinen Schuss einschlagen sehen, aber sonst nix. Ja, und da ist der. Ja, der kommt nicht rein. Jetzt lauft er wieder zurück. Der zweite. Und dann der Heli, wenn er der Heli jetzt abholt und tief fliegt, soll ich dann einmal hinholzen? Ja, ja. Der zweite steht hinterm Haus. Ah, und der Heli holt jetzt die hinterm Hügel wahrscheinlich ab, nehm ich an. Ja, wo ist denn aber der andere? Der ist noch hinterm Haus. Der kann nicht weg, oder? Der lauft jetzt grad weg, grad hinterm Haus. Aber den triff ich von da never. Einer ist down, hab ihn. Ja, passt schon, passt schon. Wart einfach. Der andere ist. Weiter kannst nicht zu einem Heli. Ich seh nur noch den einen Typen, der weggelaufen ist, den zweiten seh ich gar nicht. Den Heli, der ist gelandet wahrscheinlich, oder? Ja. Wart einfach. Auf mich ist auch geschossen worden, glaub ich. Sobald der Heli startet, schieß ich drauf. Ja, schau, dass du sonst in Deckung liegst, dass die nicht sehen. Weißt du, weil ist ja wurscht. Bin ich, die sehen mich nicht. Durchs Schießen hätten se mich vielleicht sehen können. Vielleicht ist der andere so dumm und lauft hin. Ah, ich seh einen laufen. Der lauft einen Hügel auf. Auf. Das war's jetzt hoffentlich. Ja, wir haben geschossen. Ja, ja, der hat Angst. Ah, ich seh ihn hinter die Bäume irgendwo rosen. Ja, ja, da hab ich mir gleich drauf geschossen. Schießt du, oder? Ja, ja. Ich schieß ihm hinten rein, der soll sich verpissen, der Wichser. Den anderen hab ich, der ist down. Ja, der Heli ist aber gelandet. Hab ich den Heli, ja, ich hab auf den Heli geschossen, vielleicht hab ich ihn kaputt geschossen, ich weiß. Du, der Heli, der ist noch nicht wieder gestartet. Und wenn er startet, dann kriegt er sofort aufs Maul. Ich hab da noch 150 Schuss, die ich alle wunderbar da reinlassen kann. Bloß werd jetzt ich mal mein... Ich geh jetzt dann runter vom Turm, gell? Also. Ja, ich werd mich auch verpissen. Ja, andere Posi einfach so. Ja. Aber jetzt bleib ich noch einmal eine Minute da liegen, der liegt hundertprozentig da oben und schaut jetzt runter und wartet bloß drauf, bis er uns sieht. Oder irgendjemanden von uns sieht. Und bei mir ist Zeug gespawnt, aber ich hau jetzt da ab und lauf einmal Richtung Stadt. Dann gehen wir auf dem Hügel gegenüber oder so, geh ich dann auf. Mir gefällt halt nicht, dass ich neben der Basis da lieg. Das find ich nicht gut. Was ich allerdings hoff, dass in den nächsten 10 Minuten der Typ runterläuft und den wiederbelebt. Dann hat's nämlich den zweiten genauso. Na, ich lauf jetzt grad weg von der Militärbasis, weil die wissen wahrscheinlich, dass ich da bin. Und lauf jetzt und schau, dass ich hinter dir den Hügel raufkomm. Sagst du, wenn du oben bist, weil wenn du oben bist und dann hinschauen kannst, dann verpiss ich mich. Bis dahin schau ich, dass da keiner umeinander läuft. Pass bloß auf, nicht, dass da einer auf die dasselbe dun, gell? Dass die die hinterlaufen. Ich bewege mich keinen Millimeter, meine Damen und Herren. Also, Heli ist schon eine Arschlochaktion. Netter, ungewollter Köder. Muss man bloß aufpassen. Nee, ja, schreib ihm, dass er sich, dann sollen sie sich verpissen, schreib ihm. Dann sollen sie abhauen von da. Der hat dir eh grad geschrieben. Ja, der meint nämlich, dass wir da eine Basis haben. Dabei haben wir gar keine. Schmatzt der andere mit mir, der versucht zum Schmatzen, ich weiß nicht, was er vorhat. Nein, nein, ist wurscht. Bloß aufpassen, nicht, dass der die bloß ablenken möchte, ja. Hab ich jetzt einen Heli kaputt geschossen oder warum ist der nimmer geflogen? Also ich hab schon mal fünfmal draufgeschossen auf einen. Ich hab da hinten schon eine Staubwolken runtergehen sehen, aber ich hab halt auf den Typen geschossen und dann war der Heli weg. Und unser Heli, den ihr down gemacht habt. Ja, der Heli ist down. Gut gemacht, ja, Blasius. Und dass die wissen, wo du bist? Ja. Ja, das klingt schon sehr nach Habedere, Mister Leberkas, das klingt sehr nach Ablenken. Sag, wenn du oben bist, gell? Ja, ich lauf grad, pass bloß auf. Ja, ich verpiss mich, sobald du oben bist. Bloß Schiss, dass er da aus dem Wald daherkommt. Ja, der eine is abgehauen, weil ich net gewusst hab, von wo ich geschossen hab. Ja, der is aa aufgelaufen, der glaub ich hat mich aa net, ich bin mir net sicher. Ich glaub, der eine is nur über dem Lager gelegen, weil er gemeint hat, net, dass da alle drin sind, weißt? Ich bin schon um, aber ich weiß net, ob da irgendwo einer is. Also da müssen ja mindestens noch zwei sein, der vom Helikopter. Ja, zwei sind's noch, zwei sind's noch. Heli und noch einer. Und der Typ, der oben verschwunden ist. Was da los is, wir haben da hinten, wenn du da gradaus schaust, steht ein schwarzer Helikopter. Den haben wir da stehen lassen und wir wollten uns verzupfen und nach Metallteile für unsere Base suchen. Alles, was passiert ist, war, dass ein anderer Helikopter gekommen ist, unseren gesehen hat und da landen wollte. Und wenn du das kleine Brickerl da hinten siehst, das kleine braune Brickerl, den hab ich grad erschossen. Dann haben wir einen Helikopter abgeschossen, aber ich glaub, dass der Pilot noch lebt und ein zweiter Typ ist da hinten über den Berg abgehauen. Der Ape lauft jetzt grad hinter mir, der hat von da hinten vom Militärturm runtergeschossen und lauft jetzt da grad hinten hinter den Hügel und ich schau, dass da keiner zum Helikopter hierost, beziehungsweise die aa nimmer abhauen oder mich da umlaufen oder sonst irgendwas tun. Liegst du quasi schon hinter mir, oder was? Ja. Wo ist denn der Heli ungefähr gelandet? Weißt du das? Hinter der Bergkuppe oder davor? Ja, wenn's du Linie ziehst zwischen unserem Heli und dem Haus, ist doch so eine Baumgruppe und dann geht's bergab. Und da dahinter hockt er. Hä? Normalerweise. Den muss ich ja sehen. Also da hab ich die letzte Staubwolke gesehen. Na, lauf einfach mal nach hinten davor oder was weiß ich. Ja. Ab vom Hof, ab vom Hof, ab vom Hof. Ja, war den Hügel da rauf, gell? Da, wo ich gesagt hab, wo ich bin. Ja. Ich hoff, dass ich richtig bin, wo du bist. Ja, lauf einfach da rauf für die Schotten hier. Ich seh keinen Heli. Den zweiten von einer, oder was? Ja. Gut, ich lauf weiter. Aber so hinter der Bergkuppe, dass sie mich eventuell nicht sehen, das wär nicht schlecht. Also weiter weg. Sag, wenn du am Berg oben bist. Ich glaub, ich bin am Berg oben, zwar nicht ganz, aber ja, ich bin neben dir, passt. Ich verschleich mich hinter der Bergkuppe. Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob wir da nicht einfach noch warten sollten. Mit dem tun wir nix. Ich geh einmal noch weiter auf, dass ich über der Kuppe bin, dass sie mich nicht sehen. Mhm. Der Heli steht da rechts einfach vor dem Wald. Siehst du hin zum Heli? Nicht, also ich seh unseren Heli, seh ich, aber der andere ist da rechts bei die Waldveidel. Was zwei. Mittendrin. Dann müssen wir aber eher die Bergkuppen und so anschauen und hinten das Militärlager mal am Turm auf, wenn du da hin siehst. Siehst du da hin? Ja, aber ganz klar am Fußlig, aber ich tät schon jemanden laufen sehen, wenn's ist. Du kannst vielleicht nochmal zoomen, gell? Die Rechtsklick irgendwie. Da rührt sich bei mir nix. Na, einfach mal nur wieder hinschauen. Glaub nicht, dass die den Heli einfach lassen. Das kannst du vergessen. Mich tät schon wundern, wenn sie einen Kumpel liegen lassen. Der Typ hat noch geschrieben, wir lassen niemanden zurück. Eben. Der kann ja nur nach rechts und nach unten weggelaufen sein. Ja, oder nach hinten um halt. Also wenn's wirklich abgehaut han, dann is er nach hinten um davongelaufen. Es kann sein, dass das der vom Heli war, der wo da durch den Wald gelaufen ist. Müssen wir bloß aufpassen, wo sie sind. Über rote Ketten, du. Okay. Schau du immer hin und wieder links auf Ding auf, gell? Scheißdreck, das seh ich jetzt wieder net hin. Ich schau mir bloß da die Bergkuppen ab, ob da irgendwo einer liegt. Ich muss mal schnell trinken. Oh. Ja, bei mir schaut's noch ganz gut aus. Wichser, die. Das war die Rache der 60 FPS. Na, ich hab zumindest den Heli kaputt geschossen. Und ich hab den anderen Typen noch aufgeschossen. Ah, ich hab voll Scheiß gesteckt gehabt. Da hat's zwar 630 Meter angezeigt, aber 700 war viel zu weit. Hätt ich mit 600 schießen müssen. Hätt ich wahrscheinlich den einen schon getroffen, der wo da vorgelaufen ist, weißt du. Ich greif wieder mal noch weiter nach rechts, dass ich vielleicht einmal wieder einen Heli seh. Ja, Taktik am Start schon. Das ist eigentlich das klassische, einer liegt vorn, schaut, der andere liegt hinten und ballert rum. Und während der Mister Gegner vom Herrn Scharfschützenmeister davonlauft, kriegt er vom MG ins Gesicht oder umdreht. Ah. Das ist bloß das Problem. Mal wieder die Kuppen abschauen, gell? Und das Militärlager. Ja, da schau ich im Sekundentakt hinten. Aber da rührt sich nix. Es ist ja extrem weit weg, also es kann durch einen Grafikfehler. Nein, waren 700 Meter. Ich hab schießen können. Ah, okay. Also zu unseren Heli von da aus, wo wir jetzt sind, sind's 500. Da seh ich nimmer hin, ich seh weder den einen noch den anderen Heli. Deswegen eine scheiß Posi da, ich geh in eine andere Posi. Na, warte mal, ich bin grad am Überlegen, ob wir abhauen. So, aber ja, wohin? Da gibt's ja nix. Es gibt nix in der Nähe. Höchstens Richtung den Container mal runter. Oder zu dem Verkäufer könnt man hinlaufen. Meinst nicht, dass da aufs Maul gibt? Was, beim Verkäufer? Mhm. Ich hab bloß gemeint, wegen Metallteile, vielleicht sind noch drin, weißt? Ich glaub, da liegt den anderen seine Leiche auch noch umeinander. Wo siehst du den? Die Leiche seh ich, glaub ich, aber wenn das das kleine Funzel da ist, das da flackt. Ich glaub schon. Ja, muss schon sein. Grab ich mal nach hinten weg und laufen wir Richtung den Trader. Da brauchen wir jetzt nicht lang warten, weil da, die werden dasselbe tun. Entweder haben sie die Hosen voll oder umlaufen uns. Was? Ja, umlaufen, weiß ich nicht. Wir waren schon lang da. Ich lauf nach hinten weg. Ja, du hast den Trader markiert? Noch nicht. Ich seh die Grabe, ich bin rechts neben dir. Rechts unter Frini. So, Moment. Waffen wegstecken und sprinten, gell? Ja, ich muss noch markieren schnell. Jetzt sind die Waffen wieder. Hundemal, das weg. Rechts unter Finri, die braune Punkt, oder was, ist ein Trader? Ja. Gut. Dass du mal schaust, ob der vielleicht alle hat, alle Metallteile. Jetzt, wenn ich ihn noch finden tät, schon. Hast du 12,6 Millimeter Mun? Moment. Mit Glick hab ich's net weggeschmissen, ich weiß, dass ich eine gehat hab. Na, nicht mehr. Das is wurscht. Hab ich noch zwei Magazine. Hiegeh dad ich da jetzt nur, wenn ma zu viert wären, aber anders. Oder wenn ma Revive Player hätten. Das war jetzt wunderschön, aus beide Richtungen über den Haufen geschossen. Die haben weder gewusst, wo's herkommt, haben nur vermutet, dass es vom Turm hinten kommt. Ja, davonlaufen. Nein, haben sie auch nicht. Also, wie ich geschossen hab, hat der andere immer mit dem Fernglas in die Richtung geschaut. Ich hab mir ja zugeschaut. Ja, der kann mich schon gesehen haben. War total helle Fläche und ja, der mit dem Heli wird halt gemeint haben, er schaut über der Basis, ob da Leute drin sind. Das wird der da haben, weißt? Na, also gut, der Heli kann mich nicht gesehen haben. Der war sauber zu weit weg. Wenn du dich nicht bewegst, sieht die dir nie. Nein. Weil du bist ja auch nicht, weißt du, von oben frei, sondern es ist ja Gras rundum. Weißt du, das ist ja nicht. Auf der Entfernung siehst du zwar kein Gras, aber du bist trotzdem dahinter, also du siehst ihn trotzdem nicht. Ja, der zweite kann mich schon gesehen haben, spätestens dann, wenn ich geschossen hab. Oh, das bist du da rechts unten, oder? Du laufst schon auch mitten auf dem Feld neben der Mauer, bleibst jetzt stehen. Jetzt steh ich an so einem Häusl. Aber bist du am Haus dort, ja, passt. Ja. Schau mal rein. Schau in das kaputte Häusl da hinten. Der dritte ist nimmer weit weg. Dann kannst du da mal hinschauen. Wenn er was hat, verkaufst du halt irgendein Mun oder was und kaufst nochmal Metallteile. Ich hab halt nur die fette MG und eine M14. Ja, die M14 kannst du ihm dann verkaufen. Mal kannst du die Häuser da looten, wenn's ist. Oh, ich hab eins. Jo, aber Schuss, Schuss, irgendjemand schießt. Von wo? Ich weiß nicht, bei mir schlagen Kugeln rein. Lauf. Lauf links, rechts. Ja. Und lauf einfach weg. Weg vom Trader. Weg vom Trader, ja, in die Richtung. Bist du beim Trader oder was? Nein, ich bin hinter dir. Ich bin hinter dir auf dem Feld. Ja, aber ich hör nix, also beim Trader sind sie nicht. Aber ich hab Schuss definitiv einschlagen gehört. Lauf mal Richtung. Bleiben wir mal da vorn bei die Häuser. Siehst du die Häuser Richtung Trader, sind doch so kaputte Häuser. Ja. Also so ein bisschen weiter oben. Also so ein komisches Schnalzen hab ich gehört. Da bist du eh, ich hab dich gesehen. Ja. Ja, dann wollten sie uns hinterlaufen. Jetzt schau ich mal da auf. Mit der fetten Wumme hat er nicht geschossen, sonst hätten wir. Nein, das war ein kleines Schnalzen. Ja, war der Schallgedämpfte. Laufen siehst du keinen, oder? Ich versuch neben dem Haus vorbei zum Schauen, ich seh nur einen ganz kleinen Schlitz. Ich trau mich halt auch nicht mitten an der offenen Tür zum. Ja, die trau ich mir jetzt aber auch nicht aufmachen. Ich schau grad rundum, seh aber nix. Trader vergessen wir. Ja. Markier einmal Telos. Ja. Dann laufen wir in die Richtung. Laufst du, lauf ich voran. Ach so. Ich lauf. Ne, wollten uns schon hinterlaufen. Wenn's dieselben waren auf alle Fälle, ja. Wenn sie es weit genug gemacht hätten, hätten sie uns auch gekriegt. Aber wenn wir uns nicht bewegt hätten, wär's nicht gegangen. Dann hätten sie uns auch nicht gesehen, weißt. Das mag ich jetzt nicht riskieren, wenn wir schon so nah waren. Wir brauchen bloß noch zwei Metallteile, das ist halt das. Ja, ansonsten hätte ich da jetzt schon gewartet, bis sie kommen. Aber der Plan is Road to Base und net Road to Schieß Leit ins Gsicht. Der is danoch. Ja, danoch kenne mer so widder uff, wenn mer das Ding gebaut haben. Do vorne sin eh e paar Schupfen widder. Lauf ich mol hin. Hab ich überhaupt verzählt, dass auf die Turm, wo ich drauf war, gell, is dann Loot gespawnt, und zwar dasselbe Gewehr, wo ich jetzt hab, über mir. Was, über? Ja, ich mir gedacht, was is denn jetzt los? Hab ich mei Waffen fallen lassen, dabei war so nei. Siehst du aa do vorne so Häuser hinter so einer, oder bist du eh hinter mir irgendwo? Hinter der Stromleitung? Ja, ja, do lauf ich jetzt grad hin. Ja, ich seh die laufen, aber du bist relativ weit weg von mir, das is ja net schlecht. Wenn die Wichser noch noher kommen, dann krieg ich einfach widder e Heli. Was? Das is aber einer, mit dem mer net fliegen kennen, aber looten. Vielleicht is was drin. Ja, bloß aufpassen. Ich seh noch net. Da steht hinter so Baam. Ja, spawnen die da mitten am Feld einfach so, oder wie? Oder werden die da stehen lassen? Ja, ja. Die spawnen da einfach, weil das solche sin, die mer net fliegen kann. Ja, da musst du das DLC kaufen, oder? Kostet der Scheiß. Gut, der schaut scheiße aus, Zeug. Ich lauf zu den Schupfen, gell? Oh, e Metal Scrap. Eins brauchen mer noch. Lauf. Ich mag net sterben mehr. Ich lauf schon widder. Ich mag net sterben. Ich hab's im Gfähl, da vorne im Müllhaufen liegt da e Metal Scrap drin. Ich hab's im Gfähl. Bist du aa schon da, dort, oder? Ich bin rechts neben dir. Alter, so e gschissenes Teil noch. Findt mer schon, findt mer schon. Wir waren eh schon widder auf dem Weg zu unserem Lagerpunkt. Findt mer schon, als hätt mer's gplant. Jetzt kommen dann die anderen und schießen uns ins Kreuz, ich seh's kommen. Ja, dann müssen mer schon lang laufen. Wir wissen ja net, ob mer irgendwo warten, dann waren's gscheit blöd. Ja, die werden uns net blind nolaufen. Also sie sehen uns. Wieso kann mer den Müllhaufen net looten? Jeden Scheiß kann mer looten. Ja, weil das normal is vom Spiel. Alles leer. Schad. Ja, das letzte findt mer schon. Hochlaufen, laufen, schnell. Muss mer Zickzack laufen, hilft net. Dann sin mer schon weit weg. Meinst du, dass die uns 4 Kilometer nolaufen, wenn's dieselben sin? Null. Also die müssen weg sein. Die wissen ja net einmal, ob das du bist. Weißt du, die, wo da weglaufen. Stimmt, ja. Da unten sin noch mal e paar Schupfen. Und da links is e kaputtes Häusl, da schauen mer rein. Jetzt müssen mer jedes Häusl durchsuchen, das hilft jetzt net. Ja, da vorne is eh so e kleine Ansammlung an Häusl. Ja, die mein ich ja. Da schauen mer dann noch hin. Und da rechts oben am Berg is das Feindding. Ja. Ach, das is eh der Hügel da, wo mer gesagt haben, dass mer eventuell bauen, oder da gegenüber. Nein, weiter rechts. Ah ja, der rechts da unten. Und rechts is dann der Hügel, da wo mer hingehen. Da is nix drin. Wo laufst denn du? Also. Nee, ich hab bloß umeinander geschaut. Bin e bissl planlos umeinander gelaufen. Oh, Metal Scrap noch, ey. Da unten schaust du aber durch die fetten Stauern durch, weil wenn die da oben e Lager haben, vielleicht is da irgendwo e Fahrzeug. Ja. So durchrennen einfach, weißt du, weil die siehst überhaupt net, wenn du das gscheit reinstehst. Müssen mer aber aufpassen, gell? Da links is e Militärlager, e fettes. Ja, das weiß ich schon. Das is aber kein fettes. Das sin bloß zwei, drei Gebäude. Naja, bloß immer Schiss vor den Türmen. Ja, vor die Typen da oben, falls die da sin. Ja, wir suchen eben so Metallteile zusammen, dann kann mer selber so e Art Basis bauen. Sag ich. Und jetzt haben wir schon alles beieinander nach voll die Action. Er hat allein schon drei Leit erschossen, dann die Action jetzt mit die Helikopterleit da, die aber relativ glimpflich ausgegangen is. Ich glaub, die haben net einmal auf uns geschossen. Außer die Typen jetzt grad auf mich da vorher, weil es e bissl geschnalzt hat. Kurz einmal da hinten, ja. Da oben war halt noch so e halb erbautes Häusl. Werden wir vielleicht auch finden müssen. Metal Scraps! Ohne Scheiß. Ja. Dann, Hab's. Wo bist denn? Komm außer. Bist du zu mir? Da rechts irgendwo is der Hügel, wo ma hi wollten. Verpissen ma uns. Ja, lauf ma Richtung den Hügel, wo ma hi wollten. Ah, da kommt ma net, wie unten in der Sett unterm Laufwerk ins Inventar schauen. Na, da bleibt er stehen. Hast du Krypto? Ja, auf der Bank 300 noch was. Die, glaub ich, müssen ma holen zum Maintainen. Ja, Maintainen is ja bloß speichern, was da is. Ach so. Aber mir bauen ja noch nix. Lass mich raten, da is auch nimmer Metal Scrap drin. Na, Small Energy. Was tust denn? Ach so, ich mein, du möchtest da erinnern, das Zeug tauschen oder so. Nein, nein. Machen ma dann da dort, jetzt laufen ma erst einmal da hin. Das is doch gradaus vor uns, is doch das, oder? Ja. Das is, wenn ich mich net täusch, der Hügel, wo ma rauf wollten. Da steht das eine Gebäude, oder? Ja, ein bissel so Müllzeug müsste da sein. Ja, da gradaus, wenn du schaust, das is schon das. Ja, also mir können da jetzt so eine Art Mast stellen. Und haben wir jetzt da voller Elan unser Klump zusammen. Da, wie gesagt, er hat dafür drei Leute erschossen, is grad noch mit dem Leben davon gekommen, allein. Jetzt bin ich seit 1,5 Stunden da. Und links von uns. Merk dir mal den schnell. Ich hab sofort meine Waffen ausgezogen. Ja, der is doch, der steht, der is doch gleich gespawnt oder so. Ja, net, dass da irgendwie Leut Ärger machen wollen. Naja, gut. Ja, das haben sie aber weit weggelandet von alles. Mitten in der Pampa. Ja, der is sicher da gespawnt. Aber den sehen wir eh von unserem Punkt. So, dann müssen wir dann bloß noch da oben hinbauen. Das Ding, wenn einmal steht, das andere kriegen wir schon alles. Also is net so wichtig, ein Fahrzeug wär noch gut, dass wir eins haben. Wo wir dabei Zeug rein tun können, oder? Hat dann das Lager auch so irgend so Kisten, wo man den Scheiß da bunkern kann und so? Ich weiß nicht, ob man die bauen kann. Nein, mit Sicherheit. Das hätte im Base bauen überhaupt keinen Sinn. Warum? Du kannst ja zumachen, du kannst ja Tier machen. Kann ja keiner rein. Da herum halt. Am höchsten Punkt halt, dass man schön rundum schauen kann. Und her schon wieder. Pass auf, geh da dann in das kleine Häuserl rein. Bin ich gerade drin. Bin unterwegs. Hier liegt der Mun für der MG hier, für das, was du jetzt hast. Dann leg ich, was leg ich alles hin? Ja, die Metal Scraps, das gelangt. Sonst brauch ich nix. Zwei Metal Scraps. Schnell Feuer machen. Um ehrlich zu sein, weiß ich das nicht so ganz genau. Also man kann sich da auf alle Fälle so eine Art Bunker bauen mit so einer Ummauerung und so. Und was man da drin genau tun kann, keine Ahnung, weil wir noch nie uns gehabt haben. Feuer. Sagst das du? Ah, nein, warte. Ah, jetzt sag mal. Ich seh bloß einen Hund. Jetzt muss ich das Feuer anmachen. Feuer brennt. Mein Hund geht weg. Taktischer Rucksack grün. Okay. Das Zeug kann man looten, das weiß ich. Ist jetzt die Frequenz, da ist er. Ah. Autoreifen kann man offensichtlich auch looten. Du bist jetzt drüber gefahren, jetzt sind sie. Wart jetzt ein bissel, dann steht er. Bin ich gespannt. Da gibt's eine digitale High Five, Ape. Ja, der müsste jetzt auf alle Fälle uns kennen. Und extra, also so wie ich das verstanden habe, muss das ja mal machen, dass Basis dann bleibt, weißt du, das, was du gesagt hast. Also einloggen halt und maintainen, ne? Also wie sie den, ja, Life is Feudal Level. Jetzt hat er getickt, jetzt muss er da sein, ja? Weil das kann man von ewig weit weg machen, das kann ich von da machen. Ja, ja, das passt jetzt. So. Ha. Sau geil. Jetzt schau ich aber, pass auf. Was kann man jetzt bauen? Warte mal. Wiki. Building Control, Crafting Table. Frequency, Wooden Ramp, Wooden Stairs, Wooden Floor, Wooden, das brauchen wir nicht, das brauchen wir nicht. Gut, ich leg dir mal eine Hacke hin, wo bist denn du, oder? Schauen wir mal, ob wir da Holz hacken können. Oh, wir finden jetzt eigentlich fast keinen Platz in dem Inv. Es braucht nicht viel. Ja, das Zeug brauchst du wegwerfen. Ja, nicht durchs Feuer, gell, das zieht Schaden, Lehm ab. Die Frage ist, was ich wegwirf. Da ist jetzt ein Baum, jetzt probier ich mal zum Hacken. Ich wirf einmal die Cinderblocks weg, die brauchen so viel Platz, dass keins aus ist. Kann man das Hacke in die Hand nehmen, oder was? Ja, aber ich kann nichts tun. Ich probier jetzt grad, wie das geht. Oder brauch ich da so ein Swing-Ding? Hast du so ein Swing? Was ist Swing? Swing. Na. Da steht Swing. Swing 1. Swing. Und jetzt hab ich hauen können. Ah, erstes. So wie gefällt am Baum. Bist denn du? Was mit die Steine, ne? Holzklotz, passt schon. Holzklotz. Hack jetzt ein paar Bäume um. Wie tust du das? Einfach zum Baum hin und. Nein, du musst Swing auch noch einziehen. Du müsstest so ein Swing-Ding irgendwo haben. Hoff ich. Swing ist eingezogen, ja. Ja, beim Hacke einziehen. Und Waffe, Hatchet. Einfach zuhauen. Okay, das wird bei der Stauer nicht gehen. Und da bei den Baum geht's. Wie in DayZ. Ach, da haut's die ganze Zeit so Holzpflöcke raus. Nicht? Ja, und dem kannst du laufen. Die brauchen eh nicht so viel. Jetzt schau ich mal, ob ich da gleich was machen kann, sonst müssen wir halt schnell noch drei irgendwas umlaufen später. Da holen wir Geld. Und dann passt das schon. Mehr kann ich jetzt eh nicht mehr, kann ich einen Hund mit dem Hacke da schlagen. Ich probier's aus. Da gehst her. Geh her, du Mistviech. Geh her! Ja, das ist schon hin. Wo muss ich das jetzt hin? Also, nein, lass einfach noch. Zur Not legst du es einfach hin. Ich versuch jetzt da grad zum Bauen. Ja, dann warte ich mal. Beziehungsweise ich schau mal, wie das funktioniert. Also wie, oder hat's was zerrissen? Da hat's irgendwas zerrissen. Richtung Militär, da hinten. Schau mal da um mich geradeaus. Moment, ich muss drauf. So wie ich schau, so wie ich schau. Da sind ein paar Häuser, da ist die Stadt hinten, da sind sie anscheinend. Ja, der schreckt mir wegen Grütze fix. Da müssen wir jetzt ein bisschen aufpassen, da hinten, gell? Ja, nicht, dass die den Helikopter da in die Luft gesprengt haben, dann neben uns. Nein, der war hinter uns. Das is die anner Seit. Schee kann ich schon builden. Kannst du mal schnell bei Control schauen, wie man so andreht? Moment. Building Controls. Also da, was auch net mit Sicherheit net schlecht is, da eins is Enable Disable Snap Assisted Build Mode. Ja, sag, dran, weil wichtig is, sonst is mir wurscht. E druckt er. Oder druckt halten. E. Emil. Schau hin. So steht gleich unser erstes Teil. Was hast du gebaut? Ja, schau hin, über die Schupfe. Ah. Baut grad. Das müssen wir aber dann noch ausbauen. Jetzt pass auf, jetzt schau ich schnell. Also du musst quasi die Holzdinger zu so Holzbredder machen und dann auf die Bredder Doppelklick. Also du musst immer Doppelklick drauf machen, weißt du? Also quasi so ein Stack zusammen da und dann Doppelklick drauf und dann steht dort ein Blub zu irgendwas bauen. Missionen, da droppen, und danach braucht man Metal Small. Da droppen auf der Karten überall so, ja, wie soll ich sagen, so Container und so Schmarrn. Und da kannst du dann hingehen und da einen NPC töten. Einfach mal so drei, vier. Und da findest du einen fetten Loot. Also Sachen. Ja, rechts wird immer noch geschossen, wie das gell? Ich hab's jetzt nicht gehört, also. Ja, jetzt glaub ich, hab ich was gehört. Da hinten in der Stadt schießt immer noch. Ja, ich hol jetzt, dann laufen wir mal schnell da runter, ich hol mir unser Geld. Möchtest du wirklich in die Stadt? Na ja, gut. Ja, ich brauch Geld, das hilft nicht. Also nicht da unten, sondern da, wo wir immer sind, die beim Militärlager in der Nähe. Ach, das ist eine ganz andere Richtung. Ja, ich hack noch ein bissel Holz. Na, ich wart. Und schau. Der Heli, steht der noch da? Der ist doch da irgendwo gestanden. Da ist auf alle Fälle eine Waffenkiste mit einer M14, einer M107 und Munition dazu. Ja, lass sie mal noch dort. Ein 12,7er Muni. Ja, warte, ich hol's mir. Also in dem kaputten Militär. Bin mir nicht sicher, ob ich einen Heli gehört hab. Wo ist denn unserer? Der ist doch da irgendwo gestanden, oder? Da neben dem Haus. Da links steht er. Da links steht er. Bin ich blind? Nein, der ist noch da. Wo bist denn du? Da links, viel weiter links. Da, wo ich ungefähr schau. Siehst mich? Ja. Genau so, ziel jetzt drauf. Ach, sehr schön, ja. So, laufen wir schnell nach Depot-Ding, dass ich Gruppen aufmachen kann, so. Ja, stimmt, Gruppen war nicht schlecht. Service gut. Macht immer einen guten Eindruck. Deswegen brauchen wir schnell Geld. Warte mal. Ich hab bloß geschaut, nein, es sind bloß Steine da, so. Hacke, Hacke, Backe, Macke. Kann man irgendwas, ich möcht schon irgendwas zum Lagern, wär schon mal nicht schlecht. Das kommt man da unten in das kleine Häuslein vorstellen, das sieht eh keiner. Und schon wieder was geschossen. Das ist ja, das immer. In die Stauen da drin muss ich jetzt dann nochmal schnell meinen Sound lauter dran, weil ich hör das aber nicht. Braucht ma aber wieder Metall, dass ma die Wänd zubauen können, also dass zu sind, weißt du. Aber jetzt haben ma zumindest den Jammer gebaut, das ist das Wichtigste gewesen. So, da war ein Verkäufer. So, hab lauter gemacht, schnell. Und der Telos ist ja ein Verkäufer, da kannst du zur Not die SMG und so verkaufen. Ja, alles, was du nicht brauchst, einfach verkaufen, weil was tust du denn damit, weißt du? Oder du nimmst die SMG und tust das andere weg, oder? Wie oft muss man da überhaupt maintainen, weißt du das? Jedes Mal, glaub ich, wenn du was gebaut hast. Also sonst wird's halt nicht gespeichert. Ach so, was Neues dazu tun und dann maintainen. Verstehe. Ja. Das kostet jedes Mal 100 Krypto. Ja, also gleich mehrere bauen auf einmal. Ja, ja, klar. Schießen sie umeinander in Airfield. Immer noch, ich hab das wieder nicht gehört. Jetzt hab ich grad lauter dreht. Du musst ja nicht lauter, du musst ja im Game Ding ganz laut dran, Effektlautstärke. Du musst die Ingame-Sounds alle voll aufdrehen. Ja, ja, schon klar, ich hab ich lauter dreht. Aber jetzt hab ich nicht gehört. Ich mein, ich hör das an, aber eigentlich hab ich gut. Wo lauft denn der Hund hinter uns hin? Er lauft schon uns nach. Passt schon. Ja, kommt mir nach. So, da schauen ma, dass ma aber bei die Häuser links irgendwo einfach nur so durchwurschteln, gell? Ja, auf der Hauptstraße lauf ich nicht. Du musst mich dann covern am Automaten, weil das dauert immer eine Zeit. Das ist wie bei DayZ am Brunnen. Irgendwo auf der Hauptstraße ist der Automat, das weiß ich noch. Weiter hinten, also noch ein Stück weiter, ungefähr 200 Meter oder 100. Warte mal, warte mal, warte mal. Da hat's so komisch geflackert. Das tut so oft, wenn einer einen Laserpointer hat. Müssen wir aufpassen. Da vorne irgendwo, oder? Ist der? Ja, warum wirft das denn jetzt hin? Ja, irgendwo dann auf der Hauptstraße. Ja. Ich hab grad meine Waffen ausgezogen. Ja, da vorne ist. Wo bist denn jetzt du? Hauptstraße. Wo da? Kleines gelbes Haus. Komm mal vor, dass du da hinsehst. Zum. Da, schau, wo ich bin. Ja, komm mal. Rechts hat wieder was zerrissen, da, ja, Scharfschützengewehr. Ja, ja. Stell dich da einfach hinter die Mauer, da wo ich bin. Jetzt da hinter die Mauer, da wo ich jetzt steh, da in den Busch rein und ich tu da hinten ist nämlich der. Ah, die schießen da. Schrottplatz, vier Waffen gefunden. Vier Waffen. Wir haben gestern auch einmal kurz gespielt und haben mal festgestellt, so viel Glück haben wir in dem Spiel leider nicht. Dann haben wir Epoch wieder angefangen und dann haben wir uns gedacht, jetzt bauen wir unsere Basis. Hast du schon was? Ja, ich komm wieder, damit wir Gruppen schnell machen. Ja. Stecken uns da wieder in die Sterne. Ansonsten, wie taugt dir DayZ? Ja, man müsste jetzt einen weggekriegt haben. Jawohl. Bayern-Wahnsinn. Ja. Und hab die schon. Ja, das is schon mal sehr gut. Lauf ich schnell zum Trader obi. So, Niki? Damit, aber da 200 Meter die Richtung. Schau, dass ma en Abstand haben. Lauf du ein bissel vor, oder? Ah, Entschuldigung. Schon net, noch rechts müssen ma. Ja. Hau jetzt weg. Muss aufpassen, dass keiner unten is, gell? Ich muss mir noch schnell markieren, warte mal. Er is net weit weg, sind gleich dort. Seh ich schon. Ja, natürlich häng ich jetzt irgendwo in die Stange. Und steh, schau, dass du bloß hiseckst, gell? Also, net hilaufen, sondern ich lauf einmal hin. Schau, dass du hiseckst, das klingt schon. Dann so viel Bam. Hundertprozentig hisehe du ich net, aber rundum seh ich. So, gehen wir mal wieder zurück zu unserem Lager. Oder hocken wir da noch ein bissel? Soll ich mal hocken? Du schaust ein bissel. Uh, da fallen aber Baam um, gell, das sehst auf 1000 Kilometer. Ja, da in dem Ding, da in dem Eck, wo ich jetzt bin. Ah. Ja, hock ein wenig. Vielleicht zündet die Leut wieder an. Jetzt hab ich schon grad geschossen, aber bist du im Hacke? Hab ich dir ja, genau. Sind da jetzt die Dinger gedroppt? Ah, da. Glaub ich, kommt der Hund und ich hoff, der lauft uns nach. Ja. Ja, wenn's ein schwarz is, is der, wo die ganze Zeit schon da is. Ja, das is der von uns. Jetzt bau ich schnell um, gell? Ja, mach noch. Ich dreh mich bloß im Kreis und schau. Hab ich wieder Platz. Hab ich aber wieder erst acht, das dauert voll lang. Da kommen mir gleich so, wenn ich so piu, piu, ja, das is furchtbar. Ja, solang's drei, vier hintereinander sind, bin's immer ich. Vorher bin ich ja gescheiter gekommen, bis auf einmal niemand mehr einschluckt. Piu, piu. Das is der scheiß Ton, tut das in echt auch so. Wie soll ich denn sonst tun? Ja, ich weiß es auch net eigentlich. Ja, das tut schon so. Aber das sind deine eigenen Schuss, sind lauter wie die Schießen, die wo kommen. Sagst du, wenn du so weit bist, dann lauf wieder zurück. Schau grad, ob ich da noch irgendwas bauen kann draus. Dann lass dich net aufhalten, hau dei Schlagzeug sauber ein und ja, viel Spaß beim Üben. Merci fürs Zuschauen, wie allebei. Jetzt hab ich grad net aufgepasst, sorry. Nein, ich tu wieder ein bissel hacken. Oh, ich warte. Also, ich schau halt, dass ich ganz voll bin, dass ich gleich einmal da einen Haufen so Dinger hinstell. Dann muss ich immer bauen, zusammenbauen, dann wieder bauen und hacken. Weil das immer ein bissel weniger Platz einnimmt, weißt. Sieht ma von dem MG-Zeig immer e Leichtspur? Nur wenn Leichtspur dort steht. Also es is ko Leichtspur net gewesen, aber vorher, wie ich auf den Typen geschossen hab, waren ab und zu mal gräne Schuss rausgekommen und als Querschläger davon. Ja. Grundsätzlich jeder vierte oder fünfte Schuss. Man kann auch mit dem Hacke da schlagen, Hund. Grundsätzlich jeder vierte oder fünfte Schuss immer so gräa is. Das is so, dass du siehst, was herschießt. Is bei jeder Waffe so. Das is echt ärgerlich, weil also das sieht natürlich jeder sofort, wo du herschießt. Naja. So, einmal tu ich noch. Ja. Dann hammer's, glaub ich. Oh, über den Wald abgeholzt. Na, steckt keiner. Ah, ich hab's. Dann können wir uns wieder Basis. Oh, die muss ich auf der Karte erst noch suchen. Der 58er is das. 16. Zwischen da rechts, das mit die Baum und so, über Telos, das is ener Lager. Da links um die Fabrik und dazwischen is so 58 steht da. Ach, der Hügel is das. Okay. Ja, genau in dem Dreieck von die Gebäude. Ja, lauf mal wieder hin. Okay. Ich stell mal die Dinger hin. Speichert. Und dann brauchen wir eh wieder Metall, dass wir die Mauer ausbauen können. Also können wir dann schon wieder. Wir haben doch so Steine, hab ich auch gesammelt, zwei Stück. Vielleicht kann man aus denen Steine bauen. Mindestens vier, also da brauchen wir einen ganzen Haufen. Na gut. Da is so eine Holzmauer schnell erbaut. Die wird man halt wahrscheinlich kaputt fahren können, oder? Na. Sprengen kannst das mit ganz fette, mit so Sprengladungen, aber wir haben eh nix drin. Noch nicht. Ja, dann noch auch nicht. Ich möcht lieber Kisten haben und irgendwo in der Welt verteilen, da hast mehr davon. Ich tät da höchstens ein Fahrzeug einstellen. Also eine Couch. Haben wir schon Scrap Metal. Und bloß kurz nur so Gebäude, die wenn's grad auf dem Weg sind. Das andere is mir zu gefährlich. Jetzt hab ich grad so viele Holzwänd dabei, die muss ich schützen. Und Tauchgerät, so eins hab ich schon im Rucksack. Hab ich grad was gehört da umnicken? Ich bin neben dir gelaufen. Dann stell ich mal die paar Wänd hin. Dann speichern wir mal. Ja, weil einen Boden braucht man eh nicht. Da is voll flach da unten. Ich bau da bloß so rundum um das Müllding, das gelangt eh. Ja, einfach, dass ein, zwei Autos reinpassen und ein Helikopter vielleicht. Oder ein Helikopter und ein Auto. Ja, ausbauen können wir's dann noch erst einmal, ein Auto und das gelangt ja erst einmal, weißt. Ausbauen können wir's ja immer noch, wir brauchen ja sowieso so viel Scrap Metal, weißt. Brauchst für jede Mauer brauchst du einen. Deswegen. Ach so, als Wand gelangt dann ein Scrap Metal, oder wie? Ja, anscheinend muss man ausbauen, oder weiß ich nicht, irgendwie so. Sehen wir jetzt eh gleich. Ja, ein Scrap Metal hab ich wieder gefunden und sehe, was dann passiert, wenn ich das ändere. Müssen wir bloß schauen, gell, nicht, dass schon einer den Heli gefunden hat und dort steht. Was sagst du? Die zwei Häuser da rechts neben uns, da schau ich noch durch. Scharfschützenschuss. Aber Richtung Airfield, glaub ich. Nochmal. Ja, ich hab ihn jetzt auch gehört. Du musst da ja auch da hinschauen. Also, wenn du ganz weit wegschaust, hörst du das nicht. Weil deine Ohren woanders, also deine Ohren müssen passen, weißt? Ja, versteh schon. Taschenlampe. Ich hab en pinken Rucksack gefunden. Was soll denn das? Na ja, wer's pink mag. So. Das kann eigentlich das Schafen. Was war das? Das zum Schafen. Schafen. Abchauvinismus. Ja, da hocken doch sicher wieder Leit im Turm oben drin oder so. Ja, Standard. Dann schießen se auf Leit und treffen se net, so wie immer. Oh, also keiner drin. Oh, zwei. Mei Heli steht noch da. Jupp. Standard Moon. Schau, dass di du dann versteckst, gell? Also, net irgendwo bei mir bleibst. Ich versteck mich wieder zwischen dem Müllhaufen. Schau. Das war net weit weg, oder? Das hat sich angehört, als dät's von dir oben kommen. Nein, ich glaub, das kommt von hinten vom Fabrikgelände. Kommen wir mal eher weiter auf? So, das ist Schauen wir Richtung Fabrikgelände. Liegt der übers Haus oder was? Was ist laufen? Ich bin noch am Berg herunter. Ja, das ist auf alle Fälle aus der Richtung gekommen, wo ich hinlauf, glaub ich. Schauen wir mal. Na, da hast du ja schon Eckerl hingebaut. Und da Richtung, da wo wir vorhin waren, Fabrikgelände. Ja. Da rechts, siehst du ja, gell? Da, glaub ich. Hat sich's von mir aus angehört. Hinter dir, hinter dir, hinter uns, hinter uns, hinter uns. Zwei. Hinter uns, direkt hinter uns. Wo wir herkommen sind. Ja, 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 zwei. Die sind da, wo das Gebäude ist, weißt du das? Eine. Schau mal in die Richtung, genau. Schaust du hin, gell? Ich seh en vor mir. Ich hab leider keinen Kompass, ne? Ja, schau einfach, dass, wenn er zu nah kommt und dann schießt ihn einfach. Wo ist er ungefähr? Genau da, wo ich grad raufgekommen bin, dann die ersten Sträucher hab ich ihn grad dahinter hinlaufen sehen. Ich glaub, der könnt wissen, wo ich sitz. Seh en in die Stauen hockt er drin. Und luert raus, glaub ich. Ja, der liegt, der liegt. Ich kann en erwischen, wenn ich schieß. Zeigt der die, meinst? Glaub ich net. Kann ma durchs Auto durchschießen, meinst? Nein, nein, nein. Das waren zwei, gell? Pass auf. Oh, der andere is ganz nah neben mir. Also wenn's geht, da schießt en. Hast du en getroffen, net, oder? Ja, er hat mich gesehen, 100 Pro. Wo is denn jetzt der zweite? Wo Hinterm Stor, einer liegt in die Steine, direkt in die Richtung, wo ich schau. Ja, der sieht mich schon, der Wichser. Man kann nicht durch die Autotüren durchschießen. Hinter die drei Steine liegt einer, oder was? Einer is down. Ja, wart noch, wart. Hinter die drei Steine, oder? Ja, den hab ich. Und wo is der andere? Der andere liegt links davon in die Sträucher drin. Ob er da immer noch liegt, weiß ich net, ich seh ihn nimmer. Ich hör en Zombie. Pass auf, gell. Dieser Explosionszombie, musst du immer aufpassen. Ah, der lauft zu dem Typen hin. Der lauft zu dem Typen hin. Passt, passt, wart einfach. Uh, der kann da zu mir laufen. Der Typ da links in die Steine, oder is das der Zombie? Der Zombie lauft mitten auf offen Feld, das lauft auf mich zu, ich bin mir net sicher, er lauft ein bissel an mir vorbei. Ja, pass auf, geh, den zerreißt's vielleicht. Oh, der kommt zu mir, ich muss ihn erschießen. Ich weiß nicht, ob das geht. Scheißdreck. Ich muss laufen. Der andere wird jetzt gleich auf mich schießen. Ja, der is da links in die Steine, glaub ich. Ja. Ich lauf aufs offene Feld, Zombie rennt mir nach. Fix. Ja, der lauft immer zu dem letzten Punkt. Ich lauf genau hinter dir. Wenn mir der Typ nachlauft, sehst du ihn. Sein Compadre hab ich auf alle Fälle. Der liegt rechts von dir hinter dem großen braunen Stor. Zombie, glaub ich, lauft mir nimmer nach. Kann man bewusstlos werden in dem Spiel? Nein. Gut, dann is er umgefallen, definitiv. Ja, is er da gestanden, der erschossen hat. Ich hab gemeint, der andere war da hinter der Steine, aber ich seh ihn net. Ja, da is er drin gelegen auf alle Fälle. Ich bin einmal im Häusl. Is der Zombie weg, oder wo bist du? Ich glaub schon, ich versuch noch, ich bin hinter dir, also direkt, wo du hingeschaut hast, genau hinter dir bin ich jetzt hinter die Steine. Ich lauf wieder da hin, wo ich war. Vielleicht kann ich den, pass aber auf. Ja, vielleicht kann ich den Typen rauslocken, ich weiß nicht. Schauen wir mal. Bissel Zickzack passt schon. Wir müssen mal woanders hin. Pass auf, gell? Ja, ja. Die schießt mit Scheißen da. Der wird wahrscheinlich versuchen, uns zu hinterlaufen, meinst du nicht? Ich denk auch, ja, aber da seh ich ihn lang vorher. Wenn er rechts rumläuft. Wenn er links rumläuft, ja, dann nicht. Aber dann müsste es Pass auf, gell? Der wird da irgendwo liegen einfach. Du bist jetzt eh da, gell? Siehst du mich? Ich bin rechts von dir, wenn du in die Richtung schaust, wo sie herkommen. Da links weg. So, das, ja. Ah, links ist gefährlich, glaub ich. Ich glaub, dass der eben links rum ist. Irgendwo. Aber ich seh ihn halt nimmer. Der war in die Steine drin, wenn er nicht abgehauen ist oder sich ausgelebt hat, der feige Hurensohn. Das ist das, was ich mein, hab ich nicht. Ich lauf einmal nach hinten, gell? Ja. Und dann nach rechts. Explodiert Zombie her wieder. Ja. Ich schau in eine Richtung. Ich kann nicht sagen, ob sich der wiederbelebt hat oder nicht, aber ich glaub eher nicht. Ja, ich schau so, wie ich da rundum lauf. Ja. 139 Schuss, sollt passen. Also normalerweise müsstest du jetzt dann langsam sehen, wenn ich die richtig einschätze, wo du bist. Uah, der Zombie. Ja, lauf wieder. Sonst reißt's en irgendwann. Der bleibt einfach stehen und macht komische Sachen. Ja, ja, aber pass auf. Ich schau, dass ich so lauf, wie die hergekommen sind, gell? Ja. Die hast gut gesehen, muss ich sagen. Was ist denn das da? Nein, ist, glaub ich, Müll. Der explodiert Zombie steht einfach nur dumm rum. Ja, schau einfach bloß, dass er nicht zu dir läuft. Ja, das ist ein bisschen blöd, weil ich die ganze Zeit nach hinten schauen muss. Jetzt bist du eigentlich eh genau an deinem Platz. Nein, nein, ich bin viel weiter hinten. Also. Also ich schau, dass ich direkt von da hinlauf, wo die hergekommen sind. Jetzt bin ich bei dem Häusl. Ja, ich seh immer noch nix. Du müsstest recht nah da unten sein, wo er war. Von dir aus gesehen, wenn du Richtung uns schaust, auf der rechten Seite in die Steine drin. Okay, der Zombie lauft wieder. Ich weiß nicht, wo er hinlauft. Oben. Sauber. Okay, jetzt muss ich. Pass auf, Zombie lauft. Ja, ja, ich lauf weg. Mehr wie zwei hast du nicht gesehen, oder? Nein. Aber trotzdem sei vorsichtig. Da liegt der andere Tote. Passt. Ich lauf nur ein bisschen im Kreis. Ich lauf auch hinten rum im Kreis und schau mal. Was tu ich mit dem Zombie? Den muss man doch erschießen können, das gibt's ja nicht. Wo ist denn der momentan? Da, wo ich neben dem Auto gehockt bin. Ich hab geschossen, ich hab einen Schusseinschlag gehört. Ja, von hinten, vom Ding. Pass auf, von da, wo du hinlaufst. Was, von da? Lauf zu mir, lauf zu mir. Ich lauf zu dir, Zickzack, ja. Ja, von hinten vom Industriegebäude geschossen. Ja, soll er schießen, da trifft er mich nie. Ich versteck mich hinterm Haus. Was tun wir mit dem Drecks-Zombie-Wichser? Oh, lauft er wieder. Hurensohn, der. Ich versuch ihn mehr zu erschießen, aber. Holy. Jetzt hat's ihn. Sauber. Er explodiert aber nicht noch, oder? Ich weiß nicht, warte mal lieber noch. Ich geh nicht hin. Loot mal lieber die Typen. Ja, pass aber noch auf, auf mich. Nicht irgendwo hin. Der hat einen Ghillie. Sehr schön. Aber ein Female. Wurscht, pack dann. Da unten lauft jemand. Wo, was für Richtung? Siehst du mich? Ja. Der ist knockert. Der ist knockert, ungefähr 300 Meter. Ja, das ist der andere Seite. Das ist der Kumpel von ihm, hundertprozentig. Ich knie mich hin und schau. Ja, schau, dass du ihn triffst, wenn's geht. Ja, der lauft schon in die Richtung. Die haben nämlich noch Waffen, die Typen. Ja, er lauft schon in die Richtung daher. Ja, ist schon sein Freund. Ja, hundertprozentig. Pass du auf die Leiche da auf und schieß auf ihn, wenn's irgendwann geht. Seh ihn nimmer, jetzt ist er hinterm Hugel verschwunden. Müsste in dei Richtung kommen. Ich find die andere Leiche, ah, die war weiter oben. Leichen verschwinden lassen kann man nicht, gell? Ich glaub nicht. Wart du einfach da, wo du bist, da ist eh die andere Leiche, da wo ich jetzt bin. Naja, den muss ich schon herlaufen sehen dann. Die zwoate Leiche, die seh ich von da net. Die muss direkt vor dir irgendwo sei. Also, der muss direkt auf uns zulaufen. Die zwoate is da vor dir, schau da, wo ich jetzt hielauf. In die Starren drin, ja. Ja. Ja, is er da liegen geblieben. Da hinten lauft er, hinter dir lauft er. Hab ihn grad durch die Starren da wuseln sehen. Ja, schau einfach, dass du da schießt, weil net, dass er die Waffen nimmt. Na gut, ich seh in die Starren natürlich net, ey. Is ja wurscht. Ja, der hat ja nix, ich geh jetzt einfach hin und... Ach, da liegt er direkt vor mir. Ja, gut. Da rechts lauft er. Der hat sich grad hingelegt. Seh ihn schon. Wo in der See. One Shot, Nigga. Lauf wieder zurück, lauf wieder zurück. Ja, bin schon fort. Geh wieder. Da hinten is einer, da hinten is einer in die Richtung, wo ich ziel. Mit deinem Schach, ich lauf gleich nach rechts. Ja. Ich geh wieder zu meinem Auto, da gefällt's mir am besten. Da lauft schon wieder ein explodiert Zombie neben uns. Kruzifix. Ich muss kurz den Zombie da schießen. Das is ja der Stor da vor uns schon, oder? Ja, der war mitten in unserm Lager fast. War mir oder net getroffen von der Basis hinten aus. Ah, leck, Alter, jetzt kommen sie von alle Richtungen, hä? Ja, ich hab nur 85 Health. Passt. Wo is denn der jetzt, der andere? Ich schieß nur auf den Zombie, gell? Zombie is down. Ich hab Granaten geworfen. Hab ich getroffen, Mann? Ich weiß net. Irgendwas schießt. Fuck off, der versteckt dich bloß. Wo schießt denn der? Der is net da hinten im Industriegebiet, das is net der da. Naja, der andere. Pass mal auf da. Und net, dass hinter uns die Typen wieder kommen und... Bin ich mir net sicher, ob ich da in der Entfernung was bewegen hab. Hinterm Stor knockt er, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Gut. Also wenn er nochmal viere schaut, is er gefickt. Jetzt is er weggelaufen, nach rechts weg, von, wenn wir in die eine Richtung schauen. Der versucht uns rechts rum zum Umlaufen. Ja, ich lauf nach hinten in den Stau rein. Ja, ich muss nachkommen, ich bin da voll am Arsch. Ja, komm mal mit. Lauf einfach da hinten in die Stau rein. Bin am Laufen. Laufen wir auch weg und schauen wir dann von weiter unten wieder hin. Ja. Ich schau, dass ich durch die Stauen abhauen kann. Ja, ich bin auch da bei den Stauen. Fix, jetzt hab ich jetzt langsam geschaltet, wie er gelaufen is. Laufen wir noch weiter oben, komm. Ja, bin schon unterwegs. Ich schau bloß, ob ich nach hinten. Lauf da jetzt ganz weit oben und leg mich da unten in die Gräner. Da seh ich schon wieder einen. Links von uns, gell? Mhm. Der kommt direkt auf uns zu, schießen über den Haufen. Na, ja, warte mal, der läuft gerade auf die Seite. Pass du nach oben auf. Jawohl. Der hat sich jetzt da unten versteckt. Das is doch wieder derselbe, der sei Zeig holen möcht. Ach, Female, du hast doch en Female Ghillie da oben gehabt, oder? Ja. Das is wieder e Tussi. Die san garantiert zu dritt. Oben. Nice. Weiter. Weiterlaufen. Hinter uns seh ich nix. Da is schon wieder Zombie gespawnt. Immer wenn ma eener schießt, spawnt ein Zombie. Ja. Hab ich mir auch schon gedacht vorher. Jetzt laufen ma da um. Auf den anderen Hügel. Ja, das is jetzt der Plan. Oder in die Stadt halt einfach rein da hinten. Ja. So, dass ma vielleicht von der Stadt außer sehen. Ach, Zombie-Motherfucker, verpiss dich. Ja, ja, pass bloß auf. Muss ich gleich eine rauchen. Geht schon wieder gut ab, Alter. Oh. Du noch? Ja, freilich stream ich noch. Der andere schreibt schon, auf einmal geht's da hin. Das is ja brutal, wie's da zugeht. Grüße an den Mister Leberkas, der sowieso immer zuschaut. Und an Hyena, aber der, glaub ich, is schon wieder gegangen. Fernglasl warten, geil. Hast du dei Waffen weggesteckt? Ja, immer zum Laufen. Das bringt ja nix. Wenn du stehen bleibst und dich hinlegst, stirbst du sowieso. Ja, das stimmt, ja. Von wo kommen denn die? Die kommen alle da von dem Hügel. Ah, die wollten sich wahrscheinlich treffen, die vier Leute. Und mir, da schießt wer den Freund. Also die Tussi war garantiert die zweite Kill, 100 Pro. Spawnpunkt, der is ja nicht weit weg. Da, wenn du überlegst, wo wir den ersten erschossen haben und dann wie lang das dauert hat, wie wir den zweiten erschossen haben, dann ist der erste wieder gekommen und dann ist der zweite wieder gekommen. Genau in dem Abstand. Und der zweite war e Tussi. Nein, ich seh einen bei uns am Lager. Ich muss ein anderes Visier aufitun. Ja, regel du den Shit. Ich bleib ein bissel weiter herunten, da links. Ich schau grad, ich müsst ja die Leiche von dem einen sehen. Das war gut, von dem zweiten zwar nicht. Ich hab nix mitnehmen können von einer, weil ich keinen Platz hab. Ja, ich hab auch keinen Platz. Aber Hauptsache, sie sind alle sauber verreckt. Das passt schon. Wir sind auf alle Fälle gescheit weit weg, das passt schon. Ich geh in das kleine Haus da unten rein. Ja, ich seh Leiche, ich kann auf alle Fälle zu Leichen von dem einen hinschießen. Sehr gut. Meinst du, ob mich der Zombie da für immer verfolgt, oder? Oder wer die verfolgen, weil du Hörst du noch? Nein, aber den hört man eh nicht immer. Ja, ich kann genau vom Gebäude aus in unser Lager reinschauen. Ja, ich hab vorhin einen Kopf noch gesehen vorhin. Also ich bewach nur die Leiche da von dem einen Typen. Ja, ich mach da mit Haustür zu. Bauwagen schießen geht vor, Meister. Ja, ich seh gar nicht, ich seh gar nicht rechts vom Haus. Warte mal, ich schau, ob ich Jetzt ist er wieder dahinter. Da, wo dich du versteckt hast. Genau da ist er. Ja, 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 ja. Ja, ich hab ihn auch kurz gesehen. Muss mich da hinlegen. Ich glaub, wir sind weit genug weg, die wissen nimmer, wo wir sind. Ja, glaub ich auch nicht. Der kommt da immer noch da um, was möchte er denn haben? Sag, wenn du das Schießen anfängst, weil ich dann auch das Schießen anfang. Ja, ich seh bei dem Haus nicht hin. Hast du ein gutes Visier oder brauchst du ein anderes? Ich hab noch ein besseres. Wenn's war. Ich ein Heli. Jetzt holen sie wahrscheinlich alle einen Kumpel. Ich tu mich kurz verbünden, gell? Ja. Ja, ich hätt jetzt nur die Leiche von dem einen da bewacht einfach. Das is eh wurscht. Naja, Visier hab ich bloß das, was du mir gegeben hast, aber das ist eigentlich gar nicht schlecht. Ja, sehst du gut hin, sonst geb ich dir anders noch. Ja, es geht, glaub ich. Zumindest, dass ich ihn verschrecken kann auf alle Fälle. Oh, der Zombie ist da. Zombie ist da. Ich lock en amal weg und erschieß en dann irgendwo. Ah, ich bin aa davon gelaufen, ich weiß net, wer mich verfolgt. Na, fuck, ey. Das is voll scheiße. Ja, ich seh en da laufen. Ich glaub, dass er mir nachläuft. Schalldämpfte Pistolen wär halt geil. Aber wart amal. Ja, aber pass auf, Alter. Dass er sich net in die Luft springt, sonst hat's die. Jetzt seh ich en aber aa nimmer. Ich kann von da aa schießen, mir is das wurscht. Von da kann ich sogar noch besser schießen, glaub ich. Obwohl, das sind 800 oder 600 Meter. 800. Ah, aber knapp, aber ich kann schon, ich hab so ein Visier mit 468. Ich hör en wieder. Da is er. Wenn ich en halt erschieß, werden se halt kommen, gell? Wart, ich schau, sag amal, ob er herlauft. Nein, noch net, noch net. Jetzt kommt er gleich, ich erschieß en jetzt. Nein, ich komm kein Ding net drauf da. Ob bin ich jetzt da gekommen? Das hat er überlebt. Das gibt's ja net. Ja, bei mir hat er aber aa ganz schön viel Schuss überlebt. Komm, laufen wir noch ein bissel. Ja. Also auf, das is die Basis von die anderen, laufen wir da rechts vorbei. Ja, ich lauf dir noch. Da lauft die andere wieder. Die Frau, erschieß. Da, oder? Da, oder? Wart, ich muss Ding nehmen. Da, wo ich bin. Da, wo ich bin. Seh schon. Tschaußen. Laufen wir weiter. Ja, jetzt müssen wir abhauen, weil die kommen zusammen, 1000 Pro. Ja, laufen wir weiter, komm. Ich kann dir jetzt net ganz genau sagen, wie groß das die Map is, aber die hat ungefähr 200 Quadratkilometer. Und das halt in echt, also richtig mit Entfernungsding und so. Muss ich einmal meinen Müll sortieren. Ja, mal da unten, da grad in das Häusle. Wenn wir uns schon wieder aufführen. Ja, mir hätten die anderen auch noch gekriegt, aber die scheiß Zombies da, wenn nicht waren. Die haben nimmer gewusst, wo wir sind. Das hat eh passt. Immer abhauen gleich. Ich hab leider Gottes, kannst du in einem Video da noch mal anschauen, wenn du möchtest. Der andere, der wo dann noch gekommen ist, wo ich gesagt hab, da ist noch einer, der wahrscheinlich mit dem Scharfschützengewehr auf die geschossen hat. Ein wenig schneller, ich hab nicht ganz umrissen, dass ich mich hinleg, anstatt dass ich aufstehe, dann hätt ich ihn wahrscheinlich schon erwischt. Die haben mir 15 Schaden gemacht, ich halt schon so viel aus, dass es wurscht ist. Also 15 Prozent. Die haben mich voll getroffen. Gehen wir da in das Häusle rein. Ich muss einmal Zeug wegwerfen, was ich nicht brauch, weil ich hab so viel. Da geb ich dir jetzt auch ein anderes Visier noch, gell? Ja, das wär geil, das RCO, das andere, das schmeiß ich weg. Das, was ich da noch hab, das ist Dreck. Warte mal, ich nehm mal das und das da. Die zwei Visiere. So eine, das SOS ist ein Long Range und das DMS kannst für beides hernehmen, das hat auch einen Rotpunkt oben drauf. Und ist ein normales, also